Piyê Xidirî vazo, nusana ro berbena. Oy Fadike, Fadike, ewro biya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro biya veyvike. Wastê Xedo ra niyo, gunekana çêneke. Wastê Xedo ra niyo, gunekana veyneke. Oy Fadike, Fadike, ewro biya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro biya veyvike. Xedo ra niyo, gunekana çêneke. Wastê Xedo ra niyo, gunekana veyneke. Oy Fadike, Fadike, ewro biya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro biya veyvike. Wastê Xedo ra niyo, gunekana çêneke. Wastê Xedo ra niyo. Weş bî, Allah razî bo Hecî, weş bî. Çi esto, çi şino? Ula weşîya çi da xam çina, ma anî şon tikî Pîran gurê ma esto. Yado! Bê lez ma ere kewtî, ma şon Pîran anî. Mala! Acele şima çi yo? Şima kura şonî? Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hacı. Ti se kenî? Allah razî bo. Ti weş î? Ma se kenî? Baş î. Gedê medê weş î? Allah razî bo. Acele şima çi yo? Şima kura şonî? Wellahî ma şonî gedî berim mekteb. Hadi oxir bo. Ha, Allah razî bo Hacı. Çima de mi se. Hadi xatir bi tu. Oxir bo. Hadi. Bo mi teyar de tu qeyd kena. Eger ti yew xeta bikî, ez tu dîrekt derbek bena. Tamam? Ha. Bêrî. Girina ti Yado. Se kerdo? Nengê yo malim çinayo, îda yo telebey ro. Yado, ma to dest kura şêrî? Ela ma. Inî hîrê serrî yo ti ota yî. Yew roj zî bî derd nêvêreto. Ti dan malimon ro, ti dan telebon ro, ti nengan jin çinenî, hînî bes o, bes o. Şo. Jê bigîr ber, ber teber. Tînî ma lazim nî. Yado, mi to ra va xeta meke. Xeta ti bike, to ben derbeke. Namussuz, yaramaz. To ti embazanê xo danê pêro, ti maliman danê pêro, ti gedan danê pêro. Ti ra va bike, to ben derbeke. Namussuz. Ina ra peynî ya. Ti rayna xeta bikî, ez to werî nikena. kenî, baş î? Baş, baş, baş. Ti xeyr amê. Bêro şoş. Se kenî? Baş. Se kenî? Wela, ota zaf kar çin o, ma xwu rê sax sol de uğraşmış benî. Ti çirê amê ota? Ti çirê amê Derbek? Wela mi zî yo melim kot. Mekteb Sunay, pî mi zî mi ard ûta. Ti zanî ota mekteb wendiş zaf zor o. Ez zonim, mi zî va ez pî xwu rê bar nêbi, xwu rê ûta yo îş temîz vêni, xwu rê bixebitî. Ti wazenî se ota yo birayê mi esto, xal de xefteno. Ti wazenî se ma şirî jê het, ma to rê yo îş veynî. Ma şêrî zaf weş beno. Tamam, ti siba bê ota, ma şirî. Tamam beno, ma siba şêrî. Durum tu senîn o? Ha, baş. Senîn? Baş, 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 baş. Ha. Xeyr bo şima. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Alo, baş, se kenî? Baş, se kenî? Se. Ma nêşî? Nê, ma çay borî, ma de ma şî. Ma rê çay verî. Se kenî tu? Selamun aleykum. Aleykum selam, Ramazan, ti xeyr amey. Xeyr mîyan. Senîn şima? Selamun aleykum. Merhaba, şima xeyr amey. Xeyr mîyan. Senîn? Tamam, tamam. Mehmet Ali, otur, işte otur. Ya dur. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şima xeyr amey tekrar. Şahsiyet baş, çay, çi, çi. Şima çi wenî? Kola bişmi kerd. Şima çi wenî? Kola. Ti kola wenî. Çay de daha kola ver. Az Xeyr ya, to me Diyarbekir. Ula, bo ma ard îta. Ma xo rê ûta lîse wanenî. Ê. Ez lîse wanenim, va gure, tek estbî. Em xo wanenî, em xo kar bikin. Ha, pey tu okul wanenî kar. Ha, em xo mekteb wanenî. Em xo şuxulêna. Ama wir yo cad nêbenî ya. Ama mecbur ma se kî anka. Sek. Yo çî van, zonî ser ma van. Abi kî. Yo rast van navne. Çira? Ay ra. Ez ay rast van navne. Gitse. Ti mekteb xo wenê, pey îdare xo spor falan kenî. Yanî yok. Îş miş ti bikerdi. Çi qirey? Ay gura siba bê ota şima na ra. Na şima na ra. Siba bê ota. Ez ra şima na ra. Şima ra fikse. Şima fawq ala mekteb wenê. Ma siba kê bêrî? Ey siba telefon aka şima. Xefeşna. Eşê xebat. Şima ra zî vaya ra şima na nene. Vay merdek şima ra aseno? Çanta de. Çanta. Ay çanta. Ay çanta de. Ha, şima baş sarışma. Ay, serê aşm yeno temaş û sohbet. Jê taqîbî. Piro çanta tira bî. Şima mekteb wene tertemiz pê îdare bikê. Tamam? Şima şinî gure bikî. Okey. Ey, tamam. O bu merdek şima na serê aşm baş. Taqîbî piro çanta tira bî. Piro. Aferin. Asıl. Kamede gel. Tamam. Az halo ma verî şonu. De peynîya mêrdek dibe. Tamam. Mêrdek şî. O peynîya acı da yok. Bu pro zarat şî. Ez o alo jû peynîya tuşenî. Gele. Vajodon buna. O sonra alo birayno. Biz paron gênî. Şon dew. Ez o asıl ma peynîr yenî. Tamam. Anka mêrdek omey. Tamam. Ez o weş. Bak, bak, bak. Alo birayno, mêrdek omey. Tamam. Ez o alo peynî şonî. Peynî alo de. Ama weş. Sen. Ben mi? Ha. Gel. Tamam, bak, sen devam et. Nereden geldin, nereye gidiyorsun? İstasyondan geldim, eve gidiyorum. İstasyonda ne yapıyordun? Çay bahçesinde dinlenmek için oturmuştum. Alın götürün. Ez min çi ecele û te şon. Haydi acele ke. Ewlad min çi tira şûn, çi na kure yenî? Bawo, ma bê emtê xwu ra yo sek tu yo mêrdek kişt, ez in para girot, ez amey. Kom kişt? Yado. Ma mêrdek ra para waşt, mêrdek nêda, Yado da piro jê kişt. Yado kom ino, kom, laj kom yo? Laj Melay Heso. Laj şima eno ke şima perey rê zî gota, ma hîn ay de ma şêrên, ma şêr cendirme yenî, ma hîn war şêr hêgan de xo, ma şêr yo xo bilêmnî. Ma şêrî baba. Ma şêrî weno şima na ke ma war şêr tebeyî. Eynek bî, xeber şima esta? Suk tu yo dewij ma yo merdim kişto. Allah Allah. Kom, kom ya? Laj malay. Allah. Laj malay, e? Ha. Yey kase. Dewijan ma suk tu yo merdim kişto. Xebera tu esta ti vat? Gerê ma amo xeberê cê est. Xeber. Oğlum nebe? Kim lajim? Alo. Ez nêzana. Kocam nebe? Ez nêzana. Ti nêzanî? Ben seni biliyoruz yerini. Alın bunu götürün. Ay bako, ay dayê, mi meverî, ay dayê. Selam Asiye Hanım. Oğlum nerede? Bilmiyorum. Ez nêzana. Selam aleyküm. Ez çi zana? Mi bîrî, ez nêzana. Vereceksin. Ya ez bizana rayna rayna nînena hepis. Hinî ceza vî mi rê heram. Ez in 50 ser biqedî û hîn aya. He, mehê. Nika ma no, ma kê hal kenî, no, no. Hin yemek meselesi ma kê hal kenî? Ez nêzan. Telefon edin. No, no, nêbeno. Ma geç medûta. In ceza vî yanî ma çürütmüş kerî, poz ma tê sipî. No, no, nêbeno. Ya, ti zî keyfê xo, ti şınav çekmiş kir. La ma se kî? Ma zî hakan borî. Ma zî wenî. Ha. Ma tena wenî. Bê 50 serrî ke qedêno. Ax ulan ax, 50 serrî. Nika gerê mi bê 50 serre. Nika ez şêr ke, biraz gerê xo nêseresna. Awa nêbeno. Ela ma vê. Ela ma rê yo ber xeyran ako. Înşallah, înşallah. Yo, ha vejnî. Wela key vejîno? Ha, wela ma nêzanî. Nêbî ma perrê. Perrê ha tê heme ca beton, heme ca çîyo. Ma yo qeyde veynî. Eke heme ca de ma teqal bigî. Alo, birayê mi, ti kê bêrî ta roşena. Alo, birayê mi, ma nişnê en ota veynî. Homay ma rê zî yo bara keno. Ma boyê Homay vindî se, belkî ma ota vejenî. Ey, ma se kî? Ma biremî. Ma biremî? E, ma biremî. Tamam. Wa nêbeno. Hadi bile başını hamam. Selam kuşu. Tamam. Allahu Ekber. Biz daxwaz ma esta. Tereyê kuşî veş teber. Vejî. Oh, ma çend rahat bîyo, ma top seno. Maşallah. Allah sabır versin. Vallahi. Alo. Birayê, ma şê kîye kam. Eka to kura? Dew de. Kom de? Amnî, Amnî. Dew Amnî. E, tamam, ma şêrî, ma ota, înşo ma ota çî bikî, ma ota kuşta kî, ya, ma nima şêrî. Ay kam o, zayê ma? Hocam nerede? Hocam nerede? Çıkın şu medeni. Medeni ma sıra sıra şi. Şima ma se? Çekmiyorum ka, çekmiyorum. Ay kam o? Götürün, götürün. Hey, sen diyorum ka, sen diyorum, sen diyorum. Çıkın oradan. Çık, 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 Sen diyorum ka. He? Çıkın, çıkın. Ay kam o? Ay kam o? Oo, mi kure benî, ay, na ke, mi kure benî. Hocam nerede? Ay, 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 hoca bilmiyor. Ay, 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 bütün. Ya, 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 ya. Ya, kapı yapma. Xey şima kura amên, çi hal şima o? Banena rep rute se bîyo, çi qewmîyawo? En çi hal şima o? Bir zere, bir zere. Yado, birayim, von Kalbîn awa ra yo. Kure Kalbîn? Awa ra yo, ti nêvênenî. Abo? Ha, mi dî. şî. Başarılı. Asker! Bir iki gün güzel. Bir iki gün kalkmak güzel. Ha, bir iki gün içinde aldık, yaparız onu. Yakalarız. Burada bir iki gün kalalım. Evet. Onlar da gelirse yakalarız bunu. Olur. Evet. Asker, asker. İstersen biraz köye gidelim. Muhtar gidelim, muhtar bakın yerlerini bilmiyorum. Köyün için gezeriz. Muhtar uğrarız. Olur, gidelim. Camiye gideriz. Orada bakarız. Alo, İbrahim, misafir ma esto. Komu? Ma nêzo, bidin ma. Edo. A cendirme şî, mi şima nêwerdo ha. Alo, İbrahim, qira, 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 qira. Ma dewij razî, ma non ardo. Ya de İbrahim, in çi yo? In kam o? Waşta min o. Ala bide ma bun. Zaf rind a. E, e. Asker, asker, uyan. Uyan asker. Gidelim. Evet. Tamam, gidelim. Sakın ölme. Asker, buraya götür. Atın bu şerefsizi içeriye. Otur burada. Sedat Efendi, Mehmet Efendi. Oğlum ne? Ya, çi zor, nama Şêx Harun, nama Şêx Ahmet Kureşî. Çi bala ma şima ya guretî? Ya, xeberam çin a. Tirkî diyor bunu. Konuşacaksın beyefendi, konuşacaksın. Ondan sonra kalkmışsın. Benim sözüm bak, konuşacaksın sanıyorum. Ya ben ne diyorum? Nasıl olur? Sağlıklı mı? Kim kaçırdı bunları? Xeberam çin a. Hiç xeberam çin a. Alo, Ahmet şi. Rehmet, ma senînî? Allah razı olsun. Bira bo, ya, ya, biyar. Ne, şima se kenî, baş î? Baş xalo, ma se ke. Tanî embazî tebera geyrenî, şima wazenî, yewna veynî. E xalo, abê, ma yewna veynî. Ay zaman şewna ê yenî, şima ez bîr yewna veynî, hînî têrê qal bikî. Tamam, ma bêrî. Mehme, ma o tera şêrî, ay ko ra ma na wa vejî. Yado. Yado. Îbrahîm, se kenî? Peki va Îbrahîm, haber tu baw dayê esto? E. Se bî? Ame keye, verada. Ame keye? E. Baş, baş. Ay, hanî ki ame, müsaade şima esta şêr bîya. Tamam xalo. Süper. Buyurun bir. Şima se kenî? Xêr amê şima. Xêr mîyan. Xêr amê. Xêr mîyan. Xêr amê. Xêr amê. Buyurun. Rahat roşin. Şima çi rê ameyê koy ra? Bes ma dî o merdim kişê, ma dî rame ome ko. Ê şima? Ê ma de sîyasî yo. Ê, şima wazenî se ma tikê bigêrî. Alo. Ma şo nêkay se? Ma şo zirfo veynên. Aha. İdare ola. İdare ola. Kullanmış kenê. Kullanmış kenê. Ha. E, baş o de. Az yew ristê gedan vejîno. Se kenî? Weş î? Maşallah. Durum senîn o? Baş, şükür. Rahat o. Baş. Selamun aleyküm xalo. Aleyküm selam, yado. Xêr amê. Xêr mîyan. Senîn î, baş î, yado? Baş. Rahat î? Ma rahat, baş. Hadi keycon deyn doyurî. Deynê ci ede mi. Ez êga ci pere erdeme, deynê ci ede mi to. E, tamam, tu do se sıkıntı çin o. Tamam. Te bê roşî, ma yo çay borî. Bê roş, bê. Bê roş ota. Mehmet. Ya. Ma ay ko ra şonî, ay ko ra, ma ay ko ra şêr se belka bir ma veynîya ma, ma yona, ma bin ra şonî. Ya ma bin ra şêr ma nêvênenî. Ma nêvênenî, hema ma jî vênê, ma cor jîn dî, ma şinî jîn ronî. Ya ma jîn ro şîn. Ha, ha. Ma ana wa yo taqîb bikî. Oo, Yado, Yado, şima xêr amey. Mehmet, Yado ame, Yado, Yado. Ha, ha, ha. Ama şima xêr amey, embazî. Xêr bîyando. Çima se, çima se. Şima se kenî? Weş bî, Allah razı olsun, şima vurdî teney. Ha, ha, vurdî teney. Çima se, çima se, ay embaz ma ko bîn kure dî. Kom de? Ay Elî, Welî, ay Ulan, Hemo. Ma zî dizon, ma zî dizon. Hadi lan nêzî. Bêr, bêr, bêr. Bêr, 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 şima betley. Şima, şima xeyr amey. Şima kure yenî, kure şon Yado? Ma Zeydan gêrî, ma şon mektub. Qey were kom esto? Merdim were estî, ombaz were estî? Merê ombaz çin, ma wira gelmiş bî. He. Şima, yanî, yo ame venya şima, merdimê dost most ame şima? Nê. Yo nêame, he? Maşallah. Ma zî wila ena, eno hemo rêz ma oy tebî, ma vindetî, vindetî, ma ray dî şima uta ra amey. Alo. Hadi abi, meşhur kalbi. Dayê, ma tikê non beri. Ma vêşonî. Fatma, çiro ma şonî. Tamam, ma şêrî. Ay embaz wa nêrî vênî ma. Yoksa ma yono kişenî ha. Allah ha. O ma şêrî. Zafer êmo. Beni bekleyin. Ben bir zaman Hadi ma wita yewna axtêrî. Ez şina zîndan. Ma şonê Qelbîn. Ha, oxir bi. Oxir bi. Ay embaz wa nêrî vênî ma. Yoksa ma yono kişenî ha. Allah ha. O ma şêrî. Zafer êmo. Şima se kerd? Baş. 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 Çi esto, çi çin o? Baş, şima se kenî? O baş, ma se kenî ma. Kê şima senîn o, şima gêrenî yo, şima nêvêneno? Nê, ma çend şewan vêrên ma onun peysen. Şima serbest gêrenî yanî? Nê, ma xo nimnenî. Şima hol nimnenî? Ya, ma sek. Hecî, xeber amey, ma to şiyo rehmet. Zilfo. Ay di heb xortî amey kê Mihoy. Şo şikayet şîn bike. Amey ningan to ver. Allah belay to nêdo, şo şikayet şîn bike. Ay di merdimî ha kê Mihoy de. Arkadaşlar, aradığımız kişiler, şahıslar Kulbi köyündeymiş. İstihbarat aldığımıza göre iki tane sivil arkadaşları gönderin, bunları alsınlar. Kalkın gidelim, sivil arkadaşların yanına polisleri gönderelim. Şo, rehet rehet bon bê, telaş meke. Ma şo. Baş asker. Kontrol yapacağız misafirlerinize. Zere. İyi akşamlar gençler. İyi akşamlar. Kimlik kontrolü yapacağım. Beyler, kimlik kontrolü. Buyur. Buyurun. Adi adam, verdiğiniz istihbarat yanlıştı. Aradığımız şahıslar değilmişler bunlar. Ay kimlik şîn sahte o. Sahte şîn rayna böyle. Kimlikleri mi sahte? Tamam, anlaşıldı. Arkadaşlar gidip kimlikleri sahteymiş, onları alacağız tekrar. Sen kimsin konuşmuyorsun ha? Sen kimsin? Konuş. Konuş diyorum sana. Konuş. Konuş. Susmanın kimseye faydası olmaz, konuş. Ne kadar seri bize her şeyi anlatırsan çekeceğin acı o kadar az olur. Konuş. Hadi konuş! Kimsin? He? Konuş! Elewî, şima va se bîyo? Abla nerede? Bilmiyorum. Reyna bonci. Ma reyna bonci. La mi va nêzon. Il faut que je mette les... Parce que... Zewec çiko nizana, dumanan di key kena. Zewec çiko nizana, dumanan di key kena. Juyê xeberê vazo, nisane ro berbena. Juyê xeberê vazo, nisane ro berbena.